Evet, nerede kalmıştık? 3 rakamıyla bir kuş çizmiştik. Şimdi yine sevimli bir kuş çizelim. Önce çiziminden başlayalım. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi boyamaya geçebiliriz. Guaj boya, mum boya, pastel boya, sulu boya hiç fark etmez. İstediğiniz çeşit boyayla, istediğiniz renkleri kullanarak renklendirebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben guaj boyayla boyamayı tercih ettim. Kuşumuzu boyamaya başlayalım. Ben bu minik kuşu yeşilin tonları, sarının tonlarıyla boyadım. Sizin çok güzel çalışmalar çıkaracağınıza eminim. Eğlenceli bir çalışmaydı. Hoşça kalın.